Lemaknyo main ini. Tapi manolah budak-budak ni? Kemaren janji di sini. Ai, dem. Nah, iyo, panggil kakak be lah. Kakak, assalamualaikum. Kakak. Ai, mano dio ni? Kakak. Ai, ini dio kemano be kau ni? Iyo, aku tungguan. Main apo? Oi, lapangan dulu kito. Yo. Ai, madak ini cuman beduo be. Mano lagi budak ni? Nah. Nak kemano kamu? Daripada main tempat kawan, lemak main di sini. Iyo, madak e cuman berempat. Cubo panggil dulu budak tu. Iyo, daripada dak main kito. Dikit wong jelema. Nah, Raymond. Ai, mano be kau ni? Aku betungguan di lapangan. Iyo, madak i belimo ni dak seru. Sudahlah, aku panggil dulu weh. Ai, manolah budak ini ni? Nah, Widi, dijemput nian cak aku be budak ni. Main apo kamu? Iyo, daripada kamu main di sini, lemak main di lapangan bae. Maaf yo. Rami budak. Mbak, duduk bae yo, duduk yo, duduk bae yo. Sambil jongkok. Nak ke lapangan, melo dak? Yang belakang nak nonton tuh. Baik, kamu melo dak? Depan sambil duduk. Ayo. Ayo, lepak ni, nak main apo kito ni? Nah, cak mano kalu main eka weh? Main ewean be galak dak? Bagus. Jadi nak main apo? Nah, cak ini be, kito main angkit-angkit periuk, masih ingat dak kamu? Masih. Ayo. Yo. Hop, pipa, layung, gambreng. Wak Aji pake baju rombreng. Lari jago. Mantap lah kau, eh. Ai, jago lo. Mantap lah kau. Angkit, angkit periuk, periuk sombeng, oleh-oleh Batam sini kau ditunu api murut. Pak Jetuk, Pak Jenggot, siapo ketawa gelitik. Ah, kamu, eh. Oi, tinggi budak ini, cak Monas. Ih, samo busuk, cak mambu pindang tempoyak. Oh, Raymond, wih, gilo, belagak nian. Samo bae. Awo, mambu golek duren. Nah, Raka yang galak makan pempek, mamang sepeda, makan limo orang kedua kau ni. Angkit, angkit periuk, periuk sombeng, oleh-oleh Batok sikok, ditunu api muruk, Pak Jentuk, Pak Jenggot, siapo ketawa gelitik. Ai, siapo yang mau dak ketawa ni? Nah, Putri. Cak wong yang habiskan kebun masa kemaren itu. Yang kena kepat di tiang. No, mato bonyok, bibir tekering. Ai. Nah, kau ni Alicia. Sudah nyuci piring belum? Lagi kena bebas oleh emak kau lagi, makin sapu cak kemaren tu. Aku tu lah kena oceh. Nah, Raymond ini yang galak dulu maling mainan aku di rumah itu, eh. Lantaklah kau. Angkit, angkit periuk, periuk sombeng, oleh-oleh Batok sikok, ditunu api murup, Pak Jentuk, Pak Jenggot, siapo ketawa geli dikit. Ai dah, Ayu ini tinggi nian, Yu. Ai dah, lah cak Menara Eiffel. Nah, dak tahan lagi ya, dak? Kita nak ke Paris. Nah, kakak ini, awong bau duren. Dak ngenjok-ngenjok aku lagi makan duren kakak ini. Ai dah. Nah, ini dio kakak Bintang galak maling sendal masjid itu, eh, kau ni, eh. Lantak lah. Ai, lah malam kamu main yang lain, yo. Ai, ngomong be, dak galak nyago sudah. Iyo, calak nian kau ni, ngomong be, dak galak nyago. Iyo, sekewek nian kau ni. Ah, telah, calak nian kau ni. Calak nian kau ni, silik. Sudah bayar pipa. Wong pipa layung gambreng. Wak Aji pakai baju robek. Ah, Putri nyago, lantak lah kau. Lantak lah kau, Put. Yang ente batu bentetan, eh. Yo. Oi, kuat, kuat, oh. Hai, balek kamu ni caknyo. Cak dak katek ini. Ai, Lam. Siapo ini? Dak tau aku siapo. Ah, kakak ini badan kurus, tinggi. Ah, rambut tegak, cak landak. Ai, dah Ayu ini kenal nian aku. Badan gemuk, kuat makan. No, pipi tebesak, nemen makan pempek. Ai, Zalfa bukan? Betul. Antak lah kau nyago. Oi, kiper kenceng-kenceng, oi. Ente mato bentetan. Awas, calak, eh. Ai, dah mano kamu ni balek apo? Siapo lah ini, eh? Rambutnyo kau ni gitu, kau numpak BK, rambut panjang, badan tinggi, kurus, hawa busuk. Ai, dah mano, eh, kau ni dah bodoh. Siapo lah ini, eh? Badan tinggi, rambutnyo rato. Siapo lah? Tau aku. Siapo lah ini? Badan pendek. Busuk, belum mandi dak kau tadi? Oh, rambutnyo cak kenal. Raka bukan? Betul. Mulai, ya, satu, dua, tiga. Lok, lok Cino, lok Cino, buto mato, makan caluk tigo mato. Carilah budak sikok di bawah tanggo rajo. Pus, pus, pus. Lok, lok Cino, lok Cino, buto mato, makan caluk tigo mato. Carilah budak sikok di bawah tanggo rajo. Pus, pus, pus. Ai, dah mano lah budak ni? Agek tekacar kalu kamu balek. Siapo pulo yang nondok-nondok? No. Badan tinggi. Hawa bau tengik, napas panas. Badan bau matahari. Ai, siapo lah ini? Ai. Zalfa bukan? Salah. Payo kito bekisah. Ayo, yuk. Yuk, kito duduk sini. Kesatria terakhir. Tribute to Parameswara, The Last Emperor. Karya Iqbal J. Permana. Tahukah kamu ke mana perginya kesatria terakhir negeri ini? Yang sedih karena bandar semakin dangkal, yang terusik karena perang berkepanjangan, yang terusik karena pamalayan. Kejarlah kami, wahai Mahesa Anak Brang. Kita memang budak perang. Tetapi kesatria terakhir tidak akan pernah menyerah demi sumpah yang ternukil di prasasti. Maruat wanua, maruat wanua. Paruh terang bulan, haluan mengarah ke timur. Kesatria terakhir bergegas berlayar malam. Ratusan perahu dan hulubalang setia mengarahkan haluan ke Temasek, Malaka dan Patani. Maruat wanua. Maruat wanua. Tahukah kamu tentang kesatria terakhir negeri ini yang turun dari Siguntang dan menyusur muka Upang, berlayar ke arah timur dan menguasai Banda Temasek? Maruat wanua. Maruat wanua. Jika Raja Campa terusik hingga darah tertumpah di samudra dan bandar hangus terbakar, tetapi kesatria terakhir tidak akan pernah menyerah karena sudah ternukil di prasasti. Kita memang kesatria perang. Wahai kesatria pemberani Wangsa Sailendra, arahkan haluan ke Melaka. Harapan menanti di sana. Maruat wanua. Maruat wanua.